Forsa Tarefas Konjunta F-FDTL no PNTL aprezenta progresu servisu Forsa Tarefas nian ba Jenerál Falur Rate Laek no Komisáriu Henrique da Costa. Sábadu loron 6 fulan Jullu tinan 2024, iha salaun no Komandu Jerál Caicoli, Dili. Enkontru ida-ne'e foka liu kona-ba servisu Forsa Tarefas Konjunta ne'ebé lidera husi Komandante Komandu Operasaun PNTL, Superintendente Xefe Polísia José Soares, ho Domingos Soares Dobo. Sira aprezenta kona-ba preparasaun seguransa vizita Amu Papa Francisco mai Timor-Leste iha fulan Setembru tinan ne'e. Operasaun be hanesan ne'e, operasaun be seguransa ba Amu Papa, Sua Santidade Amu Papa nian, ami halo prosesu hala'o ida. Ne'ebé Komandu Forsa Tarefa nian, halo aprezentasaun, sira-nia planu, sira-nia para atu ami na'in-rua fó ami na'in-rua nia avaliasaun, apresiasaun, saida mak tenke hadi'a, saida mak tenke halo loos, tuir duni be diretiva polítika hanorin mai ka lae, haruka mai ka lae, tuir lei sira ne'ebé iha ne'e ka lae. Operasaun kalendáriu ne'e hatete ita agora komesa implementa. Operasaun sira be hanesan kona-ba be seguransa, informasaun ninia, preparativu ne'e agora daudaun ba hanesan be sensibilizasaun ba komunidade sira, iha saida sira komesa la'o, komesa la'o. Ida-ne'e através de be persuasaun ne'e, be diálogu, ami envolve be edukadór sira, ohin komisáriu opiniaun para ami envolve mós be sira be, saida, be veteranu sira, sira para hotu-hotu ne'e hanorin malu, eduka malu para ita labele komesa hatudu ita ema sivilizadu, edukadu, povu ida ne'ebé matenek, povu patriota, povu nasionalista. Enkuantu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Henrique da Costa afirma, iha enkontru ne'e rona Forsa Tarefas Konjunta nia preparativu, no mós fó apresiasaun ba ekipa husi instituisaun F-FDTL no PNTL, tanba sira mak sei implementa servisu iha terrenu. Enkontru ne'e hodi rona ita-nia forsa rua, PNTL ho F-FDTL, sira ekipa ne'ebé mak instala ona iha Kuartél Jerál PNTL, sira aprezenta mai ita planu preparativu sira. Ohin ita rona aprezentasaun, ita fó apresiasaun ba iha planu ne'ebé maka iha, ida-ne'e mak sei implementa iha terrenu. Sabe, só orientasaun ida ba iha forsa rua, ba PNTL, F-FDTL, para atu nune'e hodi servisu sira, sira koopera malu atu nune'e implementa iha terrenu, liu ba iha prosesu nian, ka prevensaun nian, no mós iha medida atuasaun rurál. I Jenerál hatete katak ita sei envolve parte hotu para atu nune'e sai hanesan forsa amiga ida, atu nune'e apoiu ba iha seguransa nian. Balu fó informasaun ba ita katak iha ne'ebá ema ruma ne'e atu halo buat ruma, itu importante. Tanba liuhusi informasaun, parte seguransa ou defeza, ita bele foti medida. Efetivu ne'e, ne'e segredu komandu nian, ya. Atu hatún ida, hatún rua, ka ne'e ita-nia planu. Marka prezensa iha enkontru ne'e maka Vise-Xefe Estadu F-FDTL, Segundu Komandante Jerál PNTL, inklui ekipa Forsa Tarefas Konjunta. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.